Hello viewers, sob ke Jisu morom salam pahunchai di ase. Aka kuri ase sob manu bhal thakibo. Aji toh sun bi bishi mari ase hoile bi kapra toh kila lagaise bhabana kuribo, jacket bi lagai na ase. Thanda ase de. Etu aman hak te jai kena ase. Aro kile jaise etu olop koi dibo. Aro ami la back side te ghor ekta dikhai ase. Etu bi aman association para bana ghor ekta ase. To yate Western Theological College to yate shift kuribole ase. Etu karne apni khan ke olop update dikhai dibo. Najana manu khan to video skip nakuri na last tak sabi koina ami etu request kuri ase de. So let's start the video de. Cho. Etu tu hak bosti ase, apni khan sabi. Eman sundur ase. Cho. Ami olop zoom kuri na bi dikhai di ase. Ekdam bosti bi sundur ase de. Etu hak bosti ase. Etu grass khan sob muri ase. Sabi. Ekdam bhal ase de jaga tu. Etu hak te ase. Under Tuensang district. Aro yate Western Theological College. Etu under Chang Baptist Lashong Thangyan. Yate college to yate shift kuribole ase. Aro etu jaga toh sob etu hak bosti manu khan para Chang Baptist Lashong Thangyan khan ke association ke dia ase. Etu mountain dikhi ase na? Etu tak ase. Etu upor te thaka mountain tak tai khan dise. Aro ghor toh ami dikhai di ase. To yate bana shuru ena hoise. Aro yate tai khan thik ghor banabole staff quarter khan ke, staff khan ke quarter banai dibole tai khan karne yate khundi kena ase. Etu khan ase. Yate bi bishi ase jaga toh na. To etu khan khundi kena ase ghor banabole. To yate aman churches khan bhag kuri na ase. Ini ekta, duita, aro two, three villagers enaka aman eki logo group group banai na yate ghor banabole ase. This year para toh ama khan shuru hoi kena banabole ase. Pratna para viewers khan para sob para yad kuri dibi. Request kuri ase. Jaga tu enaka ase de. Banaise koile ekdam sundur jaga ekta hobole ase. Aro etu playground ase.